gílíyo, no galenpé gílíyo, ami poisang ainoi kaboyo. O ainyai, bété porila tomang, sakori ngo katoimang, ari gísingki, omé aodém bété porai polai. Hi guys, siro ngo gídung sé dolung akolopé, jot neki singer dok tinta ngo bibhag dudak, house singer, bathroom singer, যেনেকৈ star singer. ঠিক তেনেকৈ bathroom singer dém aro house singer dém sékosin tatbinmang, tatkímang, kintu star singer kídídém ampaka tatla, net lo search la pala ba amik ganém tatla ampaka kindak, bí aidak bí aimang. Kintu house singer dém bathroom singer dém mopa gungunaila sékosin kinmaji bí. Édíng mito mojodang, édíng mojoma. Kintu ei প্ৰকৃততে এখন dolung যেনেকৈ néng ako, বোৱাৰী ako, সুবিধা kaman hoitu nitom mola tomang, bík madé airupé tatpo tadadém dak, emote ngo siro, bík madém tatkap gídung, kapé idak sin nolu sin tatkélai ampak, tatkéla jodi aidang mílo like bilang, comment bilang, share bilang, লগতে subscribe bikéla bell icon dabai pé nolu mitpan mapé. বোৱাৰী dok ukum dé, dolung sok amin Kopak dolung émdak, jot neki airupé mojo molak dang émdak, arík lobo am gat dodo, ba édé jabor ba dodo ba jela jela, mímbírém pé nitom mol dudak émdak, ampake lodak tatpodak tadan dak émdak bík gandém. Tothapitu jodi noluk jotere ba noluk jodiye jodi édé bík tatpon alidém jodi ngolu ajjako posar lai mílo, posar lamílo, ngolu airupé hukhi émna ngo mosudak, emote nolu ampaka ayala, ampaka moromla, subscribe gela, bell icon dém dabai gela, like bigela, comment bigela, logote ampakém share bilangka émna ngo kumpadung. Sé gute toyang émna dung, sé nitom mojon molangné mamo dé, ngolukké, mamok amin okkom takane? Ngok amindém lupa sudung sémpéna, ngok aminé Sobiti Mili émtak. Tayo Dombai ngo, Mili gídung. Okolokkén? Ngo Kopak Sakori Gunawati sokké bonna, Kopak sokké bonna. Jila Lakhimpur nang. Édém tana aro boyog 21 bojor ko barok. Supak nitom mai mokin ku bola. No ako gute tani kídí ludang no mojodak émna, mímbíro kungkita mojodagai, mojodagai, supak sin ako am gat dodo, rígum dodo, modak émdak. Émpilan. Baru monam dé, momané dungai édémpé dokké, sisa lokké molampé, bétépé porimangkom jene tene ngo baru 10 pass. Émpilan odo bulu sin odhibeshon sodhibeshon émpé ajar ko idunga bono, ko madan dai dekko mangak sutu ko bajarungko. Meeting sitting lo bulu gídunga na? Gídungai baru. Aumang iti ikabon? Oke, omma aumko, au aumko. Oke, kapi bon supagi bajarungko boyog dai ikabo da dém tu apingai kindu bo pada. Bétépé pori dubo pen? Bétépé porinam dé bajarungkoi porima da baru tu higher secondary bikanna omag dubon na. Omé dé sé né? Omé dé sé na. Sé raija omé dé. Baru Ajjakoi momanna moto pena. Mobito pena raije taye. Bajarungkoi ngasoda ado do moda arado bajarungko ngasoda dungai ngo nitomko mopé namrungko sin asingko ménamko dungai. Odokké otar kona ngau dém ogela, gíbom na ngo gípam na sin ikika. Aku milbo lukangku je, gípoyom na. Émpi do édémpé mangak, odo mukostonam bajarungko dungai dé, odokké supak mukostonam ngokké ako sin kato kuma supak je mangak sudan to. Aye, upan nitomko ekman tonkan kito. Ije sal jamuiram, jedagomé, mosal momuram, modagomé. Nitom tatkap gína jon kíringa, main sulangom tadilangka. Majonai, majonai, maputu majone, dolung kumré okubidayam. Silibala alan bu ore jobinne. Majonai, majone, ranga sot inmane bu dodilo dokkoima. Guten nogin poro panggel, ukum ranga sodem bu kinkoima. Donam legang kosto mango, tínam legang sin kosto mange. Ao omé beje gola, asin sé ngo beje kosto dange. Majonai, majone, mapetu majone, dolung kumré okubidayam. Silibala alan bu ore jobinne. Majoné, majoné, ranga sotkin mané bí, dodí dodokkoi mang. Gítén nogin poro panggel, ukum ranga sodém bí kinkoi mang. Oiya. Kada apirko mo, trinya moto boyo ko inu ko mobiye bonen baro de nolu tatkapai gídak bo ko ali sé sin kabotukma. Agja ko aro lekkang mobito bo péna. Aida gabon. Oja sém, oja sém baburuton, jiyo sém atra nokinang. Obu otak, oja sém, oja sém baburutak, jiyo sém atro mankinang. Nokké ngokké ayangki ayangki loying mépol dudopé atra nokinang. Arunachal gílíyo, Nagaland pé gílíyo, ami poisang ainoi kaboyo. O ayang, baté porila tomang, sakori ngo katoimang, ari gísingki, omé aodém baté porai polai. Donam légang méyoka, méyoka, tínam légang méyoka, atra nokindang. Donam légang méyoka, méyoka, tínam légang méyoka, atra nokinang. Mépénam kamané, kamané, kapénam dé kamané, atra nokinang. Arunachal gílíyo, Nagaland pé gílíyo, ami poisang aina kaboyo. O ayang, baté porila tomang, sakori ngo katoimang, ari gísingki, omé ao bulum, baté porai polapai. He, he, ya, he, tatpo. Hi guys, gan dé kapí kan, tatpodak né tatpoman. Nolu jodi tatpodak mílo like bilang, comment bilang, share bilang, logote subscribe bilang, subscribe bigela bell icon dé dobaina mitpan mapé. Hoitu sé popular nam légangé ba agole agbari nam légangé nitom ko ba édémpé ngo lekkoi koi mokita émdopé, amé kindopé, émpagé, aya bigela share bilang émna ngo kumpadung.